Garanti peye sak vandredi sa. Bonzour, bonswar. Lotri Ver avek so garanti jackpot peye sak vandredi, pe amenn bann zwer ver zot rev dousman, dousman. Avek Lotri Ver, nou gagn bon nouvel lor bon nouvel, 28-7, e ekout sa bien. Nepli oblize ena set bon nimero ek enn bon kouler pou tous jackpot, ki ou dir, bon pa bon? Zordi dan nou panie, nou ena enn jackpot 1.8 milion roupi. Asterla, nou dir draw manager, Misie Yossi, large nou ale, bonn sans zot tou. Mo rapel zot ki sa tiraz la, li an prezans bann ofisie GRA, Police des Jeux e biensir, ofisie Lottotech. Gras a so nouvo formil jackpot peye sak vandredi, Lotri Ver inn fer plis ki 211 000 zwer gagne dan diferan lo, biensir, tipti lo, gro lo, me kouma ou kone, sakenn so sans. Alor, kitfwa zordi ou sans. E na pa bliye, pou gagne, bizin zwe, masinn roule, lasans tourne. Premie boul borde, se nimero 1. To ena sa nimero la, savedir se enn bon demaraz. Keep it up. Nou atann deziem boul borde, li roule, li vini. Se nimero 21. Enn lotri ki peye sak vandredi, pli tamam ki sa pena, bos. Trwaziem boul, atann li vini, nimero 6. Trwa boul fini sorti, chek ou tiket bien. Kisannla ki pa anvi vinn milioner, hein? Katriem boul, se nimero 9. Kat boul, kouma zot tou kone asterla, kat bon nimero lor set boul, 100 roupi peye lakes. Nou atann sinkiem boul rantre. Ale, li arive, nimero 26. Vandredi dernie, enn zwer avek so milti 9 inn tap plin, li'nn gagn trwa fwa par jackpot. Siziem boul, se nimero 12. Avek sis bon nimero ek enn bon kouler, ou kapav al lwin. Krwar mwa, bos, krwar mwa. Setiem boul ki kapav permet ou realiz ou bann rev, se nimero 5. Set boul vini, asterla, sa se premie parti, nou al get deziem parti. Nou pare pou nou deziem parti tiraz avek masinn boul kouler. Draw manager, aktiv masinn boul kouler, ala nou ale, kat boul kouler, vire, devire, boul danse, zwer amize. Boul ki pou sorti zordi, se kouler ver. Kisannla ki pou tous jackpot zordi, nou pou konn sa dan enn ti moman. Bann nimero an ord se 1, 5, 6, 9, 12, 21, 26 ek boul kouler ver. Zordi, dernie vandredi mwa zilie, e garanti jackpot peye sak vandredi, zordi inn fer trwa gran gagnan jackpot, sakenn gagn 602 918 roupi. Bravo à vous! Lotri Ver, se zot lotri. Enn ti koste, enn par par isi, oubien enn ti milti par laba, drese net. Chacun son chemin, chacun son destin, chacun a sa place et sa chance avec Loterie Vert. Prochain tirage vendredi 5 août, nouveau mois, nouveau ambition. D'ici là, ciao, ciao, bonsoir. Lotri Ver, garanti peye sak vandredi sa.